Cabo Verde sta dretu e Cabo Verde sta sabi. Gentis ta fla, gentis ta fla, é ka, é ka, PCV é un minoria. Carla Lima steve li e apresenta un dadu semana pasadu ma un em kada 4 kaverdianu sta ta vive na pobreza absoluta. Portanto, 25 por sentu de kaverdianu sta vive ku 200 escudo por dia. Ma segundo MPD ten stadu ta apresenta dadus makroekonómikus ta mostra ma ikonomia dja evolui txeu i ma pur isu e merese ser reeleito outro vez. Dipôs di 10 anu, pamodi ki nu ten tantu nível di pobreza inda na un país di dezenvolvimentu altu sima médiu altu sima Cabo Verde? Nu ten pobreza altu na Cabo Verde. Kel-li, Carla Lima ki fla kel-li? Carla Lima fla monti kuza na se entrevista. Dados ki apresenta não, é fla, só fla. Sim, é fla, exatamente. É fla, só fla. É mostra dados, fonte de dados, ka mostra nada. Carla Lima ka fala de, de redução de pobreza extrema na Cabo Verde. É ka fala de redução, é ka tem dados, é ka ta, é ka ta, é ka ta consulta, é ka ta acusa, é ka ta odja nada, é ta bem, é também ta fla. Si me fla, ma, ma, ma foi sondagem. Que sondagem que es faze? Nes 10 ano li, demonstra un robustez na krisimentu apezar di tudu kuzas ki kontise na mundu, sekas severas, gera na Ukrania ki aumenta presu a nivel mundial i Covid. Apezar di kela, na 2022 krisimentu bai pa 15 pur sentu. Media di krisimentu nes anu li e 7,3 pur sentu. Agora bu ten fla ma 7,3 pur sentu e mas ki 1 pur sentu. Agora bu ten fla Ma 7,3 pur sentu é más ki 1 pur sentu. Kel-li nen matemátika di Francisco ka ta konsigi kualifika. Nada. Kabu Verdi sta dretu i Kabu Verdi sta sabi. Gentis ta fla. Gentis ta fla, é ka, é ka, PCV é un minoria. Ah, Maika, e ka, e ka sta da mutu pé, ma nta, mi ku el, nha, gentis, ka, ka, mi ku Maika nos é grandi amigu, nu ta, nu ta, nu ta konversa franku, ma amizadi ka ta danu.